26 январьда Хакас хазна университедінде Михаил Иванович Боргояковтың адынаң хакас тілінҷе республика олимпиадазы ирткен. Пу кӱн тӧреен тілінең піліс синін кӧзіткеннер улуғ класстарның 40 азыра ӱгренҷізі. Пастағызына тоғыс класстағыларына хакас тілін чахсы паза уйан пілчеткеннерге чарып сыныхтааннар. Пу кӱннерде чиңісчілер аттары адал парды. Тоғыс паза 11 класстар аразында хакас тілін ӧтіре пілчеткенін читіргеннер Асхыстағы лицей-интернаттың хыйғаҷахтары, 10 класстардағы чииттернің иң артығы Чоғархы Асхыстағы школадаң. Хакас гимназиязының ӱгренҷілері пу олимпиадада аралазып, тӧреміл пӧзік синде таныхталчалар. Пӱӱл дее постарын турыстыра кӧзіт пирділер. Іди Кристина Мендебекова тоғыс класстар аразында ікінҷізі пол парған. Сағынчам, анда уғаа кӱстіг палалар килген, паза олар матап тимненгеннер. Мин идӧк мағат тимненгем. Сағынчам, ну, минің тоғызым идӧк паалығ парған. Александра Индігашева хакас тілінең олимпиадада пизінҷі чылы араласча, ирткен чылда артыхтарның артыхтары пол парған. Амды 11 класстар аразында ікінҷі орынға турысты. Мин ХГУ-зар кірерге сағынчам, хакас кафедразының факультедінзер кірерге. Паза пу олимпиада, ну, араласхан мағаа хоза баллар пирче ХГУ-зар кіріп аларға. Пу олимпиада мағаа аар пілдірген, че ікінҷі орын хом нимес. Пу олимпиадада Хакас гимназиязының 11 класстағы паза пір ӱгренҷізі Надежда Субракова тӧреен тілінең тирең пілістерін кӧзіткен. Чиңісчілернің ӱгретчізі Татьяна Казанаева полча. Піди сағынғанда, уғаа кӱстенгеннер, пістің уғаа хыйға, кӱстенҷік палаҷахтар. Мин сағынчам, ӱс орын, сыйых орыннары ол чахсы. Я, хайди палалар тимненгеннер, я. 11-ҷі класста олар пасха экзаменнерге тимненчелер. Аны піди саназа, уғаа чахсы тіп сағынчам. Тӧреен тілінең пілістерні ӱгретчі уроктарда ла нимес, ідӧк аймах кружоктар иртіріп читірерге кӱстенче. Позырахта Татьяна Фёдоровна іҷе-пабаларына, ууҷаларына пала-пархаларынаң хада хакас тілінең чоохтазарға ӱгретче. Понедельник сай хакас тілін уйан пілчеткен ӱгретчілер улуғлар ӱгренчелер.